Nag-i-sleep. Kamot ah. Ano ilang pakukulin mo? Ilang bay na ba? Tao gusto nang matulog. Wow! Direct point ako. Mag-suicide ako. Under ko? Putang ina, may dumaan mo kami. Walang Tunnel. 40. Last it, nice. Tunnel. Ay, tarpo. Tunnel, tol. Isa pa. Dalawa yan. Delmon, say. Normal to. Mali. So open ah. Gagi ka. Isa pa. Open. Boy pa open ah. Sabi open pre ah. Wala, bawal sa sinay ko yung Turn yung ayaw to, eh. Sabi sa akin yun, Ano pa open? Dito matama. Ben, nasanay na ako mag-VR. Nakakainis. Dalawa point low yun. Dead. Go next na, go next. Meron na next, isa. Main ko na. Tara sabay tayo. Tatlo point, pre. Dalawa na lang. Siya na lang. Last one. Right side. Nag-flip sa akin ah. Ay, white. Boy pa. Wait na. Wait ulit. Try bay. Sabugin nga yung ko. Lobby. Ay, kagi. Uy, gago sumabog. Hindi pa kasi pinapasabog yung sasakyan eh. Bago, puta. White. On the way na, white. Pasaro na. Gagi, may isa pa pala akong kalaban to. Yung hindi ko magaling yung survival training ko. Nerf na yan, pre. Yung survival training. Ay, Uy wala. ba? Oo. Hindi nga. Ano lang ako yung isa. Ready, dapat yung isa na lang ginagamit. May Oo. warma pre. I'm scared. Plank ako. Luar mo. DM out. Ani. Guardian. Uy, ani. Lower sila. Kontra ka isa. Last hits ko, Antro. Nakay ko. Uy, ang gulo. The fuck? Meron na sa Telegram eh. Ikaw kasi Sakit. Next na ako. Next na kami ni Ash. Tara, Ash. Kunin natin yung open. Tadaan ng open. Last hit yan, nerds. Patay. Ready. Dalawa na point. Open. May two whip, open. Open. 12 yan sila. Two whip, pre. Okay na. Dead. Flip na. Nice one. Flip pa. Sa level dala. Tiles. Answer na yan. Water. Wala, Flip ulit. flip ulit. Pasok ako. Dalawa. Water. Water isa. Dead na. Water isa. Dead na. Go next na iba. Open na iba. nahuli. Dami pa yan. Isa pa. Paano ko rin Nice. May nag-close. Two steps sa close. Tara, word, tara. Meron tunnel ah. Sige, bukas na natin. Meron open. Marapit. Bad trip. Saka
Kain ako. Bad trip to. Hindi na ka pa. Dalawang tunnel. Tatlong tunnel, tatlo. Sa is lang. Bus sila gawin. Parang pa tunnel, tangin na. Nakakantot ako sa tunnel, gag. Red pill. Dadwa mo. Do yung to ano, open. Open. gulo, go. Ang gulo. Paano yung spawn na yun, tol? Parang lahat nagko-crossfire. Nag-DM ah. Eco, pre. Nag-rush. Tangin na, mga tanga. Nag-OS sila. OS. Nag-o sa P1 ha. Tapos mag-time na. Ang kulit ha. Dalawa OS. Next. Next tayo, next time. Bakit ito? Hindi. Tayo to F. Bakit ako, Fred? Hold nga ako nun, Ash. Pa-hold daw, Ash. Okay. Hold lang spawn ha. Hold lang. Meron na driveway, meron na. White. Puro white sila, tol. Puro white sila. Uy, mayroon na rocks. Tayo ra, Sorry, tayo. Driveway na. Isa. Driveway lobby. Dead lobby. Ay, dead ano? Driver. Labanan daw kami ito, no? Ay, flip na. Hindi, dalawa pre. Isa white, isa white, isa pa white, isa pa white. Sa ba, ano? Ay, driveway. Driver. Go, namatay ako sa sarili kong bomba. Tara. Low yung Uy, ano, two-way sa pre. inner. Kailan na si Kuya? Ang kukulit nyo, girl. Kaya na, patayin mo ngayon, we. Ay, ito. Outside. Putang ina, ba't di na nakaka-team? Tangin, bobo ko naman mag-ano. Hindi mo siya. Outside. Meron na next pre ah. Okay. 12. 2F. Ano? Last 2F, what the hell? Yung out lang yung panahon. Dalawa Dalawa pa ba, open Warma? pre. Warma, low. Wait lang, mag-open ako. May nakatitingin sa ano, long pre. DM pre. May likuran nyo. Nagtubig yung DM. Bakit ulit? Dead DM. Meron na open pre ah. Equal tol? Nice, dead equal. Ay sila. Tubig ah. Open pre. Dalawa. Isa pa. Dead. Ako pa rin dead. Kitchen banda. Patay ka dyan. Nice. Tunnel. Sa palsap, nice. Then. Tunnel pre. Dead dalawa. Isa pa tunnel. Yes. Kasi dito. Dalawa tunnel ah. Sa init.
Dalawa tunnel. Wala nag-well. Nice. Ganda ko dito sa kainin ko eh.